Capitolo 2. Mia regno ne estas el citiu mondo. La estonta vivo. La regezzo de Jesuo. La vid punctoi. Instruoi de la spiritoi. Sur terra regezzo. 1. Pilato do reeniris en la palazzon, cae alvocis Jesuon, cae diris al li, «Ciu vi estas la regio de la judoi?» Jesuo respondis, «Mia regno ne estas el citiu mondo. Se mia regno estus el citiu mondo, miei servantoi bataladus porque mi ne transdonigiu alla judoi. Sed nun mia regno ne estas el citie.» Pilato demandis lin, «Ciu vi do estas regio?» Jesuo respondis, «Vi diras che mi estas regio. Por tio mi nascigis cae venis en la mondon, che mi attestu pri la vero. Ciu quiu estas el la vero, auscultas mian vocion.» Johano, capitro 10, paragrafetoi 33, 36, cae 37.